Feliz y bendecido lunes 4 de noviembre, señores. Nos llegó este paciente nuevamente al taller. Este estuvo hace como un año aquí. Ya lo tenemos seteado. Y vamos a revisar a este niño. A ver qué está pasando aquí. Ok. Vamos a revisar qué está pasando aquí. Entonces, cuando tenga código, les aviso, señores. Vamos a revisar este carro porque nos reportan anticoleo, check, falla generalizada de motor, misfire, y nos reportan también gasolina. Ah, no, aquí no está marcada la gasolina. Esa está aquí. Ok, nos reportan fallo en el aforador de combustible. Ya les aviso. Fíjense aquí. Tenemos estos códigos. En computadora de motor tenemos circuito control del inyector número 6 actual. ¿Ok? Un problema. Eso me genera, por ende este código me genera el 0300, que es una falla de encendido motor, pero es generalizado. No me dice, debería ser el 306, porque aquí me está diciendo que es el cilindro 6. Pero me da generalizado porque va y viene. ¿Ok? Son los dos actuales, son los más importantes aquí. Los demás es el aforador. Si estamos claros, porque ya el cliente nos dijo, ya el movilizador, eso es harina de otro costal. Pero aquí tenemos el problema ya detectado. Ya sabemos para dónde vamos directamente. Tenemos el anticoleo encendido. Ok, pero tenemos aquí el ABS con datos no válidos recibidos del módulo de control de motor. Es decir, la computadora de motor no se comunica con el ABS y está actual. Vámonos a sistema de combustible. Vamos a hacer un equilibrio de potencia de cilindro. Ok. Aquí, porque obviamente no se ve, pero yo siento aquí en la pierna se ve como si está caído un cilindro. Y yo aquí selecciono. Fíjense, si yo agarro el 1 actualmente seleccionado, yo lo deshabilito y automáticamente siento, miren, ¿ves? Más vibra el motor. Aquí lo voy a habilitar de nuevo y agarra otra vez un ralentí un poco más estable. Pero vamos a apagar el cilindro 6, ¿ok? Actualmente seleccionado. Yo lo deshabilito. Y aquí no pasa nada. Absolutamente nada. Se siente la misma vibración. Ok, aquí vamos a encender el motor para que se vea la inestabilidad en ralentí. Dale. Miren. Miren la manilla. Ahí está la inestabilidad en ralentí. Efectivamente hay un cilindro 6. Y es el 1, 2, 3, 4, 5, 6. Este que tengo. Ah, amigos, miren, estamos aquí con el Camaro, ¿verdad? Me dice, me está reportando el cilindro 6, perdón, el inyector 6. Como dijimos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se sacaron aquí los chupones del inyector 2, 4 y 6. Vamos a medirle resistencia y van a ver. Aquí me va a echar la mano un amigo. Fíjense. Vamos a tocar aquí. Ajá, fíjense. 17. Ay, ya va, espérese. Aquí 14.6 ohmios. Vamos con el
otro inyector. Inyectores que están en buen estado, que no tienen novedad. Ahí está 14.3 ohmios. Y ahora me voy para aquel lado. Póngamelo aquí. Voy para aquel lado, vente tú para acá. Me tiro para este lado que es más cómodo. Y vamos a ver la medición aquí. A ver, se enredó. Ajá. Y fíjense, voy a tocar aquí el inyector. La medición 5.5 ohmios. Ahí está, señores. Inyector reventado, dañado. Aquí corroboramos rápidamente cuál es el problema que tiene este Camaro 2015. Tenemos un inyector dañado y todo es por variación de resistencia. Ahí sí, indudablemente el inyector tiene problemas. G-Car Autodiagnósticos. Feliz y bendecida noche. Ya es de noche. Estamos aquí nuevamente con el Chevrolet Camaro 2015 y vamos a proceder a encenderlo luego de haberle hecho las reparaciones pertinentes. ¿Ok? ¿Se acuerdan? Aquí, anticoleo y el check. Y nos señalaba un problema con inyector del cilindro 6. Perfecto. Aquí ya hicimos lo que teníamos que hacer con el anticoleo. Luego les explico esto. Tenemos el check encendido, pero es por esto. El aforador, acuérdense. De todas maneras, aquí ya estamos seteados. Vamos a ver. Perfecto. Hay que hacerle por la carretera. Miren, señores, está tan bonita la mezcla en este carro, quedó tan bien hecho el trabajo, gracias a Dios, que miren los valores del ajuste de combustible a corto plazo y a largo plazo en el banco 1 y en el banco 2. Miren. A 3000 vueltas. Excelente. Más bien manda a quitar combustible. Esto está muy bonito, señores. Por la carretera mañana. ¿Qué tal? G-Car Autodiagnósticos. Yo bien, ¿y tú? Ok. Feliz y bendecido viernes, amigos seguidores de G-Car Autodiagnósticos. Aquí estamos con el Chevrolet Camaro 2015. Estamos haciendo una prueba de carretera, ¿ok? Tenemos el check prendido, acuérdense recuérdenlo, por el aforador de combustible, ¿ok? Aquí tenemos esta pruebita, señores. Mire, esto es un toquecito y de una vez reacciona, ¿ok? 70 kilómetros por hora, ahí lo dice en el vidrio. Perfecto. Tenemos aquí el escáner. No voy a monitorear datos porque la verdad no me interesa monitorear. Tenía nada más el cilindro 6 caídos, acuérdense. Y teníamos aquí un problema con el StabiliTrak, ¿sí? Ya se nos quitó el StabiliTrak. Ya no tenemos problema de cilindro. Tenemos nivel de combustible bajo, ahí lo dice. Pero es por el aforador, ¿ok? Ok, miren, aquí en la subida. Señores, esto quedó perfecto. Casi 100 kilómetros por hora en 5 segundos, más o menos. Quedó muy bien, muy bien. Miren, señores, performance excelente. G-Car Autodiagnósticos, pues haciendo un
un trabajo de pesquisa bajo la gracia de Dios, Señor. Es lo más importante de todo, bajo la gracia de Dios. Nunca lo olviden, bajo la gracia de Dios todo se puede, amigos, todo. Excelente. Voy a hacer otra prueba, pero voy a pedirle a alguien que maneje, ¿ok? Chau, chau. Damos una pruebita de potencia, a ver qué tal funciona este carro, a ver si el inyector 6 quedó aún con problemas. Miren, fíjense aquí. Las vueltas. Señor taxista, por favor. Perdimos el vuelo. 120 kilómetros por hora en un momentico. Está bien. Aquí estamos en plena prueba. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Vamos a agarrar para que ustedes vean. ¿Sí? Nos venimos aquí. Leer código de fallo. ¿Quién debe aparecer? Aforador. Aquí está, miren. Alta tensión, circuito del sensor de combustible. Alta tensión, circuito de sensor de nivel de combustible. Y no hay más nada, miren. Se acabaron los códigos. El 6 y el Stability Track se fueron, murieron. Señores, prueba superada. Otro vehículo más para entregar. Feliz y bendecida tarde, feliz y bendecido fin de semana. ECAR Autodiagnósticos. Chau. Aquí en el taller, después de la prueba, y vamos a proceder a borrar todo esto. Lo que pasa es que hay muchos códigos en históricos, muchísimos. Obvio, el del aforador de combustible pues va a quedar, ok. Pero en su gran mayoría se van a borrar. Aquí hay muchos códigos en BCM, Body Control Module. Okay. Muchos, ¿ves? Ya está todo normal. Todas las computadoras. Este carro tiene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 computadoras tiene este vehículo. Listo, señores. Hasta la vista, baby. Feliz fin de semana.